issued a significant weather bulletin for regions in the broadcast area. Stay tuned for further information. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has updated a severe thunderstorm warning for southern Ontario and the National Capital Region at 9:35 p.m. Eastern Daylight Time, Sunday, June 16th, 2013. A severe thunderstorm warning is issued for Newmarket, Georgina, Northern York Region. Environment Canada has issued squall watch for Lake Simcoe at 9:04 p.m. Eastern Daylight Time, Sunday, June 16th, 2013. Environnement Canada a mis à jour une alerte d'orage violent pour sud de l'Ontario et la région du Capitale-Nationale à 21h35, heure avancée de l'Est, le dimanche 16 juin 2013. Une alerte d'orage violent est émise pour Newmarket, Georgina, région de York Nord. Environnement Canada a émis 20 degrés pour Lac Simcoe à 21h04, heure avancée de l'Est, le dimanche 16 juin 2013. The Environment Canada forecast issued